Behave lang yan dyan si baby, ha? Mag-behave lang. Sleep na. Pwede ka naman mag-sleep na eh. Big girl na yan. Makapag-sleep na ba on your own? Magwawash lang si mami ng clothes natin. Behave ka lang dyan, ha? Titingin-tinginan lang kita. Katabi lang ako. Dito lang ako malapit. Sleepy na yung baby. Sleepy na. Malapit na ako matapos. Almost done. Haggard. Haggard yung face. Ano? Are you sleepy na? Very, very good man yan. Behave lang yan, baby. Very, very good. Thank you very much. Sleep ka na. Sleep na yan. Sleep na. Sleepy na yung eyes, oh. Sleepy na yung eyes ng baby na yan. Ay, ayun si mami yung haggard na haggard na yung face natin. Tapusin ko lang yung ano.